Ahammamaktada Salai Story Channel Asigimo Chinjaduna Tabiriba Punamakpu Meetei Leima Nameirakpamna Taramna Okjabaga Loinana Ikongmona Khurumjari Ngasisu Mahausagumna Miyamgidamakta Yamna Nungairaba funga wari puraga lakjari wari asigi mamingna Emagi aroiba Mikup wari asibu kuthabiribana Athouba Meitei wari asi pathokjabada soikibalan kiba yaurabasu tabiribasingna pukchen chauna ngakpiyu hauzik wari asi haujerlagi mayam punna taminarasi Wangjingbadu chakumda jangai makuta morok metpada kodaba tenawambi kodab amasu pairagli Wangjinggi nupi tawnawisu maningda khujam haidoruraga jangai Wangjingbana tanawida Indomja kumudunido yamna kanna naribado kari zari kari thakliba janu nupiya Tanawidu lerang manakta phamdairaga segapdu pairaga chaphudu lerang mataida thangtokli aduga maitandu segamna kothoklaga karibu charamgani anaba minabu moi mapa adu oiragana ngahak chapirusiro challusida mapa akhoidane amu adu adana haisilakani adudi tahoiribra idom jagidubo manimda mana tawriba thagolondo aduni Aidi nukside anaba hangningde chaningbasune phaude adumnasune hekta haiganune phatte mi amadane adumane hekta sandokpa haibase senjet nirena khalise mausina pharadi modu torungadra indom janane man olibase ahal oirakpa haibase nungsibiba mi masing handari haiduni mapa ahansina isau langlibase karinu khangde ado Indom janane isau langamne di thajade ahan isau langba langdaba haibase mana ngangba haibado tabiraktabadegi tawribanine ahal laman singi wa akhoina tabiba tai sen thoktre thabuk sudre ne makoi hojik karimta kanadre haibagi moongdane ahal laman loinabadane tathi tawoina tawbiba hauji masingne yankhalakle wangjingdu maki kollaga chanaba tenawambidu phan mathakta thamlaga Bajiga imagadi lau karakrabra karakrabane torenda irusaba chakhibane ai baji ki khudai piramdre abuta pirukige aduga baji karaklaga chakto thirake komoi mapa aholani do lerai ka ningdrabani aidi phare ado imaga bajiga ne karaklaga kauro imaga bajiga do sida sumleige hariro ha ahal leibase wakhan nungaini nangbo Somda kumudunigi mayumdani mamong nupi manitondu punsibagi manakta changai punsibadu sangkolda phawkhairi manitona ngado upu manungda lehobani ai ngaina lere tacho hoi ai phause hunba nangnaba thilakena tawbani imadi chak pijaramlabra hoi haidi kaino o imagi sakto thiramdre Tachaugi lemladine tachaugi adum pijaramu haiba imagi sakto thibanangdre aigidi kompakadamlaga pure manitondo thokre punsibadu matonta karino magi sibu phagi orajala mana hairami badubo punsibadu phaudu khaina kuireda yumgi senga chakidaba aidi langphaitaga muhanna chaningdareda thawum khakti langphaida leibada ima uningmona loire imanaga naramdradi sijiyumda sake yadong nate as awang lekaigi taingona haibirambagi pharini samda punsibagi mama kumudini du punsibana phawkhairingai mama du magi kagi thongnau du yenglaga isonsona mama leitraba ai amagi damak isa imo khanahanba ai pamde Mama amadi nupi buluna tawzaba isani aduna mongna aigi sak thiramda haiba khangan bayadi mangonda kumudini du sakhumda tamna changa aga magi sak sarudu kharat tumina masani palak tringaida saphudagi kotke tawbaga sidi saka mata yaudena ibungo changak adi kamaina tawdori punsibadu mama kauraga changi
Ma, chakto puna saminarasira. Punsibadu mamagi kada ngaktu thingjilaga. Ima du chakumda lekhrajala. Insang ka hawbajala. Ima da hana pizarabajala. Kumudini du sakumdagi machindu taithoklaga thoklai. Hai, ibungo. Aidi chare. Nang nusase haigalaktringaida chathouro. Kay insangbu thonglamge. Ima na aiga ngaidamdabida chabiramidubo. Ha. Injangdu iromo oirajala. Kaurine aido. Ima, ai ngarang numidangdo yum hek yaubaga ima ga chakpuna chage na tawbane. Aduda ima na nungaina tumlambaduda ima gi khongmilamlaga maniton ga chakto idom tadum chare. Ibunga nang langphaida amu chalanu ba. Ima mafam sidadi thabuk sabam leite. Adubu ima na pamdradi chalaloi na khalle aisu ima. Adu ima ai chak chage ima bu ngakta sangbiuba. Punsibadu chak sari aduga mama kumudini du mazani pana chak sari badu momonok na yengli aduga kumudini du iliba fidu mangak samda tamna khomjillaga matindu tamna yotli. Punsibana ima bu akhoi injang se irombane haidaine. Sidi udini nga sidi mayang sidi aingonda loina hapsillamlabla. Manito misibo. Ima se aidi mokongna tadi sab hainade. Ima oina chatho. Mama kuminidu ngade yenglaga matindu tamna yotli aduga mapi irachu cheli. Hai nangidi kari sadore. Saro aidi pukpik thalle. Ima aidi imagi natam paktagi puk thalaklabane. Ima nachana sidri phawdi puna samina dawbane. Se ima ai imagi sakse kotharabani. Injang sisu habirabani ima. Kumudini du toliba chaktuda mapi tap tari punsibadu mamada mune yenglaga chak pakpa yerki khutum chena tasili aduga punsibadu makut oiduna mapi taithokli. Punsibadu langphaida leiringai wangjingbana mamabu manitona otpi naibibagi wari tamba lakhibani. Noma kumudini du wangjingbagi sanloifam sangkonda sangi sangkom chumlaga thaklamba tanaubina thengnakiba pausu wangjingbana punsibada pau tamlamkibani. Punsiba yumda leiba sehon ama haire aduga ngasi phawbuda magi nupiga sakhumda sak amu phawba saminadri. Magi nupiga phawba ningthina nungaina leiminabasu oide. Labuktani punsibagi nupi manitondu moksinga haita photha chari. Lekai nupi amana noi namagi maongdo noi nupada khara amuta haihudana aidine kuta singek paidana ne noi da changakpa ngamdabagi fibamdo lakdore natte lona hekta koksilaga singek hekta ni kaina hari dubu noi nane pokdo manitondu haisana chana hone akhoi nupagi mamangdane amuta piramu hek adu kandane khangdoribani. Imana ne senini dedo khanglani ma he khalakpadagi ne chak phawbo amutane punna saminaba phangdri kona jage na mau amana maniton nangana nempokto yamna olabo nangbu yumsida nanebo amaga leijabase nungaiba phawdro aikhoidi inipo masau uhaudrabani ne aina sida mauna laklabasu kona ne ningamlakloi nanemne hena sonjindringai ne idom chado masakalaru amukta maudu ate kana sunate wangjingbagi nupi tanobini manitondu maudu da saurapna yenglaga yum pamphamse onari ise ipuroibaga ne khakleiminabagi nungaiba amati kanamtaga khoini daga yepidabagi mahaudo sedi phangba ngamdriba male haujiksu ise tadaga khatang leiminarasu Mauta naubidu maton tatumina nuklaga nakanda laithoki somda punsibadu wangjingbagi yumda phamli wangjingbana namadi chakhara pijaramlabra punsiba tada manitona imagi chaksaruto halumdabidagi aina kharamu longkhatlaga pijaramme ado imana sen ni haibase kanana sandokliba paw oirajano tada nataimana aingona damma pawni nupi harisini ibo Moida asumba aranba leite moigi na kongnabu takraba mado moigi pawni ibo
Nong phadong indomchagi khangna janabada ahalamasingna laklaga hai kabuk chanaba sen khara hek piramagumbado noi manitongi wakhanda indomchana nihoba mala malene punsiba aina haidinglibase matamse ngalingaida tanobido phusaiba tawdebi fazana ne wahina kainane wakhanta halu ima haibase yamna nushibani hauji hinglingai matam si phawuda asuk yamna nushiraba sinadi imana laikhidraba matam sidagiri akoin imabu kayam hena nushiba helakini imabu udraba matamdada tada ai langphaida chetlaroi imasu amaiba amada masase fazana amukta layingbirage itaimadi kalaida chakhige noi manitonga labu pun khibugumna tawbani nungthin kabi oiramni moina labu komlibadu kanade ibo horendo idom jado aida chak kauge nganna lau nadudi purakanu masakto nusidi tada aidi ikaiba mu yausule tada naga dumaina ga hairukpase ikairunu phagi tawbu yaba nangonda phagi tawrini aina punsiba ima ipaluna tawsiko makhoiga khoiga laiminagadaba matamse kitang ngairabani ko ibo taimang pan thadokadabagi numit masing khut thengna thengna lairaba makhoibu akhoina luna tawbisi akhoi ima ipaga nungaina laiminasiko numidangni wangjingbana punsibaga mamagadu ngachara ama thongduna chakaurami adubu momoni todi punsibagi moong matauda ikaiba amadi sauningba phawrami manitondu chakhumda matonta manakta chapu thamlaga nahan khaisu aiga puna chak saminade aduga karino tawangjingbana imaga chak amu kokhatana tawisiba aidi ngarausu labukta puraga loina chathokre haujikpu hawaiza manamsiga kamaina chadoino natraga akhoi nupa kauba chatpa saraga isang khara laurubana phadujala asuk yamna pukphataba aibu ikaibasu amu khangibirada kadai kompakto si oinane hek moida puragane chetlagi ai somda tanobina punsibagi mamabu manem amagum thogon tawjari tanobina indomcha aidi indomcha se khudaiga saladabani ko khongjaiga chellaga chakse chahandawribani indomcha ai khudai purake khudai hongtokere indomcha ha mathang sakaubadane hek noibasigi ne khudai ama aina ne nuksidana thamjalli madu hek setlaga sarage pusibadu noklaga chaktu kotli wangjingbana nupia nangna maron ama idomcha aidi pusibase langphaida mu thahan khraga idomcha se aigida thamasirana khangdebo nahan kharati kuiri idomcha akhoi tanobigi imaga bajiga laklambado nini humni leirambado lawsuibagi wakhanse kaya nungai busiba aigi imada impaga oiraboi khalli makhoido ado imaga bajiga sakhibada yumse pokchikchi hori khumudini du tapna wangjingba nanawni pase langphaida chalalano chara mata sarabasu ai isaga himinage matam kharase ai isaga himina ningine wangjingba idomcha phagi tawbani akoi punsibase langphaida ne sungchal hara chalararo aina idomcha sak sadrabasu insangdi mayam chasalluko nasu udai kuidrabani aigi isaga kalandaba yadabani ko idomcha tanjata dama pandagi manitondu thongda tapna ima damcha wangjingbana kanano mapana kaurishina ha tanobia khumudini do punsibada yenglaga imuna draibunga mane ima itema akoi tanobini yumda matonta leiba kira jala mabo tanobina hoi matamna leiba kiramani ho lae tanobido thongyeng hangbaga manitondo magi kompaktu mamaidu upsilaga ikairinena khumlaga leirami ise aini manitoni
laibak thibadi tanubidu magi sak thirambagi khabai amasu paramboire. Tanubidu matonda bing launa ngasai lapukta khara sauna halakpaga masidi tanja yamna chare manga samjina chigapsina ne chaplaga ne para amtak haidatlagi. Tanubidu khambre khangna oima but. Tanobina manitongi manakta segapna stap launa chaplaga manitondu thok nomlaga manitona parakliba kompaktu tap launa mullaga manitonda haijindana bab launa mamaida thomjinki manitondu sumangna longna sallaga paithoki ho ta chau ai bo muta lakholu lawo ai se sa san phubu dongna phuri se na khangbra nang namana pa otpi nanembu se ni bine na sandokpi nang nawa tholok trikai sida namchillaga ne thina puhorage hai nang aina ngasai dikine hingkara lairibani labukdagi ho ise aini haibane mani tombini haibane ise maida tharkanomi ayo ma ta chau ai sire ho ta chau ai sire ai sire ayukni tanobina mani tondu hidak yairi tanobina mani tonda aise nangoda khangbe khangdana ne thongkhibani mi maniton hoi isina aibu khangdabagi oiramne pudi khangi khupudo punsibana mama gi sak imbi na noklaga punsibana mama gi sak inna noklaga manitona kangang tawribadu tari aduga wangsingbana ngarangi nga thongbadu kongpang masa amaga sak yakba phukam achawba amaga punsiba hoida porakli wangsingbana punsiba indom jadu natai maga chajarasanu ibani ama charasi kumuduni na punsibada tapna ibungo imogi nga khita khaidokpi hau ima mina porakuni ikai horen ai chokhom amani imbi haurage hoi mabuk thanaba imbiyu ko hoi ima tanobido wangsingna porakpa ninglik lahpa kompak na nga matum thingkal na leiba ngarendu manitondu hidai yaina is ngarin sidi anthongna harni da sidia manitondu mama mamit machindu ipom-pomna ise aisu khitang chaba yaroidro yani ye kai yaroidoino wangsingbana se sidagi hek khaidokpiro manitongido punsiba nangna hek imbiro manitongi sakse hoi dada aina hek imbiba haibidoni manitoni punsibana matong angka khallaga imbirakani kaina nofeka tawna mayadu karaga using masana maya kabugum kari punsibana matomta khangni nang ngasidi imada chawpawa pijaramdaba asuk masa sona loina biramba nangna saksida nga maru ngaktane hapchillaga nayadu namge yengo itema ai manitongi sakse kitang hana imbige madi motivon khara laubonina ma hana pijawrase wangsingbodu noklaga chakluktu mapanda phamle mamana ibungo mina tabada noi anibu mina ushikiroi adugumba wahai wathado shishinaganu phagi tawbuni ima sum noksiena manitondu sugatlaga ayo sakto khara thune ilo nupa hoi ilake se punsibana ngamarudu masa mayam khallaga sakta khubak to laga manitongi mayada kit laungna lamsinki manitondu saktu job laungna sairaga kanna kaplaga lauki lekai miyamna yamna hongna tahawi punsibana kari phawi ha aina nangbu aduki matik nushina solaba imabu senabinaba luhonguna puraklaga aduga aina langphaida leiringada nang imabu tawramliba singdu karino ima se masakana bubu launa momo nokna leijahobani aduga ngasine kari fibamda leiramliba yumsida aina nangi kari awatpa thamlage ha atuk puchen pikpa yumsida kari gi mo oigadoribno nangna manitondo ngaside wakan phajana tare masin baldu iloina thokle yumsida mana mo oina leirabasu mapuroibagi minungsi phangdrabani mahak yum asida hui amagum hangdung amagum leirakpasu yai khangbana
Manitondu matam kharadi punsibaga leminabada ikaibagi mapamda leki. Punsibadu manitonda wa amata haide mamaga yumda nungaina adum lehauri. Nongmani punsibana mayumda thabak halakpada manitondu manemgi nga mayam ama sakumda yabiraga leirami. Manitondu mapamdagi halakpada purakpa nga oiramale. Manitondu punsiba ubada ikaigum tumingum paktharaga ngadu adum yairi. Mapi irasu khara seli manitondu. Aduga mama khomdombina maningdagi sing khara pairaga noglaga changi. Ihe, ibungo, launi nangbo. Aidi imo ubada wakansi yamna nungai. Ibema, law. Nang ibungogi ising asaba lumbado. Amukta thangto uso maningdagi. Hoi ima. Tacho, ngakta ngai biyu ko. Ay tasawgi khongkut chamtoksage. Punsibadu wa ngangde manitongi manakta sangsinlaga momo nokna. Hauji ibane khanaba yade ko. Aduga nangbu aina wahanbasu yade. Maramdi imagi masu hangdoba kuidrabane. Law, ay konge law maniton. Maniton do kaplaga punsibada koli. Mamadu momonokna pungada sing akaibadu insilaga maido kamli. Asumna manitondu wakan taba mau ama haibadu oiraduna mane mapuroibabu mina uba lai ama gumthagon tawduna makoy ahum yam nungaina pankirami. Adubu mahausa ahal oiraba manembu tha khara manitona ningthina loina khidaraba. Sa ising mafang khangdana pijakhiba aduna maram oiduna kumudunidu matam kuina hinglo tamlamdraba mali. Manitona yamna nusilaklaba matamda kumudunidu anaba amana taibang panthadokhirami. Adubu manitona manembu phanami nungsilaitana tawbikhiba matamda mane kumudinina mamobu phate haiba wahise masinda amuk phawba haikhiramde.